Apakah rancangan Allah sejak awal penciptaan manusia di dunia ini? Allah bukan hanya mencipta dan kemudian membiarkan ciptaannya begitu saja tanpa tujuan. Tetapi dalam segala kekuasaan dan kedaulatannya, Allah telah mendedahkan 5 fakta tentang hubungannya dengan kita di dalam Alkitab. Yang pertama, Allah adalah kudus dan tidak akan bertoleransi dengan kejahatan. Yang kedua, Allah telah mencipta manusia supaya kita boleh bersekutu dengannya. Yang ketiga, semua manusia telah mengingkari Allah dan kehilangan persekutuan dengannya. Yang keempat, Yesus menyediakan jalan bagi manusia untuk kembali bersekutu dengannya. Yang kelima, tawaran penyelamatan Yesus membolehkan kita hidup dalam kehidupan bermakna yang sesuai dengan kehendak Allah. Alkitab menyatakan bahwa Allah adalah kudus dan tidak akan bertoleransi dengan sebarang kejahatan. Masalah manusia, Adam dan Hawa telah mengingkari satu-satunya larangan Allah kepada mereka. Allah telah berfirman bahwa engkau tidak boleh makan buah pokok yang memberi pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat. Jika engkau makan, engkau pasti mati pada hari itu juga. Namun kedua-dua mereka ingkar akan Allah dengan memakan buah yang dilarang itu. Alkitab mendefinisikan dosa sebagai keingkaran atas arahan Allah. Kita cenderung untuk menyamakan dosa dengan tindakan luaran yang jelas seperti membunuh, berkelakuan curang, mencuri, dan lain sebagainya. Akan tetapi inti dasar dosa ialah keangkuhan serta pemberontakan terhadap pemerintahan Allah. Dosa merupakan keengganan untuk membenarkan Allah menjadi pemerintah dalam hidup kita. Kita semua telah jatuh dari Allah. Dalam kata lain, kita semua telah berdosa. Dosa telah memisahkan kita daripada Allah serta memusnahkan persekutuan di antara kita dengannya. Dan akibat daripada perpisahan itu ialah kematian. Kemudian kematian rohani yang seterusnya mengakibatkan kematian fisikal. Manusia memang tidak boleh mencari jalan penyelesaian bagi masalah ini walaupun kita telah mencuba. Allah telah mengambil satu tindakan dan berjaya melaksanakannya. Inilah berita baik tentang apa yang telah Allah lakukan apabila kita tidak mampu menyelesaikan masalah dosa di dunia ini. Maka Yesus Kristus harus mati untuk dosa kita. Apa yang telah kita lakukan untuk layak menerima semua pertolongan ini? Sama sekali tidak ada. Ia merupakan rahmat kasih karunia daripada pihak Allah. Ada satu berita baik daripada Allah. Rancangan penyelamatan Allah itulah yang dipanggil sebagai berita baik. Karena Allah telah menyediakan satu berita yang baik untuk manusia diselamatkan. Untuk menerima penyelamatan atau berita baik itu bukanlah satu perubahan tingkah laku semata-mata atau menjadi lebih bermoral, tetapi perbuatan kita yang menyusul dari kesyukuran kita terhadap apa yang telah Kristus lakukan untuk kita. Injil penyelamatan adalah berita yang mengubah kehidupan. Yesus Kristus, anak Allah yang kekal, menjadi manusia, hidup dengan kekudusan menurut hukum, mati untuk orang berdosa, supaya mereka yang percaya dan menerimanya akan memiliki kemenangan untuk selamanya ke atas setiap musuh yang menjadi penghalang di antara Allah dan manusia. Mari kita berdoa. Ya Allah Bapa Syurgawi, saya sadar bahwa saya telah ingkar terhadap Engkau. Sekarang saya memilih untuk berpaling daripada dosa saya. Saya bersyukur ke atas pengampunan Engkau kerana menghantar Yesus untuk mati bagi dosa saya. Saya mahu Yesus menjadi penyelamat dan Tuhan saya. Saya menjemput Roh Kudus untuk masuk ke dalam kehidupan saya, agar Dia membimbing saya untuk menikmati hidup yang bermakna bersama Engkau. Dalam nama Yesus saya berdoa. Amin.